Y Cuauhtémoc Blanco, ex-futbolista y actual gobernante di municipio di Cuernavaca, Mexico, a wordo demanda pa fraude di mas di 3 miyon di peso. Well, well, kico ta pasando? Y den preparacion pa Mundial di Jinete y Amazona den luna di juli, un team di Jinete y Amazona di Aruba ta bay participa den prome clasico internacional na Puerto Rico. Representante di Aruba tabata Elizabeth Johnson, Elva Pauls, Melanie Weaver, Nulani Figueroa, Zui Arens y Willem Werleman. Tur e participantenan ta forma parti di e seleccion di Aruba, cu ta bay Mundial. Den Amazona 12, 14 aña junior, Elizabeth Johnson a haci un bon prestacion, pero pa falta di experiencia cu su cabay, no a cay den premio. Den juvenil 15, 17 aña, Melanie Weaver a domina y ta logra medaya di oro. Eva Pauls y Zui Arens ta logra di 4 y di 5 lugar. E hoben Willem Werleman tin un bon prestacion y ta logra medaya di plata, un pabien na tur participantenan cu a haya un bon training pa Mundial y tambe na nan coach Gino Werleman.